Halo jotono lamsago ani chikon sa video jotono khaka hamya pharo actually 1 week rok kha ang belai keno pailaya ni bagai ang video sinamayang tongkha kabangma bakhao chujak kokrok sana musungbo mane khapiyata jora sanani hingke bonboi no ang video rok senamjak yang tongkha hingke jara ani channel no subscribe khainai rok borok nasing tongbai khana baksa nasing khana baksa to janjani samung busy haideba hingke jara YouTube channel ni bisingtui news nainai rok te social media bai korongnai rok hingke tabuk to YouTube chimino kaisa time pass ni jora hayadiba hingke abo hai khlaino mane angbo abo haino news rok YouTube channel ni bisingtui news rok mane naitutui samung rok khlaio ang naitutui samung rok khlaio nokni samung tei jotono ta khanatutui mamuisong tutui mamuisong purbo ang news khanawo nokhu purbo risu purbo news na khanawo tai lengla purbo ang news khanawo belekeno khanawo news no tei khnana bonango joto borok no tamni hinmale news khana ka hangke se nung saimanai khobor rokta kamini khobor tai desh bidesh ni khobor hayadibana hingke abo same abo hai khlaino news local channel news tabuk je tipra hawo mane tam chanai kaisa a secret diary kokborok channel ang bono abo subscribe khaija jepru phono ang jora mankhai notification abo sokpaijak hingke a news no nanayo ang hingke a news no nayoi belekeno mane kaisa news nayoi omor ebakai voice kasugya chrai bri busa khoroksa bo masa ta bri masa tei chala khorognoi aborok bo mature nya khona chrai ro hingke belai keno okhorang rok borokni voice rok khanawoi ang belai keno mane tam chanai khana tutui thamsi bo asakeno mane tungu tei shebu selango tei srapsan bagi ang khana ya han tongmanisi nai ya han tongmansi fiaba as a responsibility borok mane woman ta ang to khoroksa buma ang to khoroksa tam chanai wife khoroksa o hani tongnai kaisa ani mane responsibility kokrok oitam chanai kaisa mane khanana nango angbo mane khanana nango khana kaise abonitui kok sanani hayadiba hingke abo haiwan chogoi ang khanaka hingke belai keno khanawoi amsuke selengkha amsuke mane khana tutui amsuke wanao sebo selengkha tei loge no a thayo thangai rutugui a chrai rokno phurungna musungo ang a chrai rokno ta hingke belai keno jeng jara kami amchayo tongnai responsibility bororok jara okra chakra rok jara mane kami o tongnai chini bororok jara a chrai rokni bumapu phasimiya jara bumapu phasong to responsibility borok ni belai keno kotor besarok asaika hangkeno
nini busano belekeno naikol na nangnai abo kaisa point kok do hingke belekeno naikol na nangnai tomungno nung effort khaimiya nin busano porasonao rohonani hingke nung nini busano je thayo nung samung tango aro nung telangna nangnai nin busarongno nini logi nini samung je nung tangmani ma phurungnai tomung nung effort khaimiya hingke phurungnani lekha pora phurungnani hingke nung nogo sasungsung kelangkha hingke nini busarok abo haimang sujuk manai tamni himale borok khasiako kaham hamya saimiya borok belekeno amtui hai samungo keluknai hamya wansuknani sujuk manai tei jora manai borok hingke abon baino tamung tongam abon baino belekeno jeng wansukna nangnai jara buma bufa busa asaikeno busa ni bagai nung ma wansuknai bini bagai nung wansuk yangkatei sap wansuknai aboni yak ulo kami amchayo tongnai okra chakra rok jeng omoni bagai jeng uduk mananai aboni tui jeng initiative mat nanai jeng ma wansuknai jeng tomungno chini kami kaisa jeng jotono kami ni halchal kami ni hamkrai ni bagai jeng ma wansuknai society ni bagai ma wansuknai jeng tamni himale jeng kami kaisa jeng tongna nangnai chini kami joto borok kaham kurung tongkhai joto borok thansa tongkhai sap sutra tonglaikhai ebakhai kaham kurung khangkai se chini bo kaham mungnai hayadiba boro mane ang chimi kaham mung tongkha ang chimi ani nukhungni joto charai rok mane kaham mungkha phonani busarok mtui mane hamya kelugui tongkha abo belekeno chini kamini bagai belekeno hamya bumung nai hene wansugui jeng ma salainai plus je bujiya busarokni buma bupharok bo borok je phurungnai kaham okra chakra rokni kokno ma khnanai abo haikhlaise nini busano lama kaham ma telangmanai ani wansukmung ta ani naharmung amohai hingke norok bahaijeni wansuk ang chaimiya hingke abono ang try khlaio belai keno as a buma as a responsibility mane ohani wife ebake ohani buma mane ang bo jehetu tripura o tongoi abo hairok khanawoi ani responsibility tongo o kokno sanani hanei ang abon baino ang tini isa jora mangkha bonbaina ang tini o video bising tui sanam sungu ang belai kheno o kokrongno khnawoi kuthuk naharmung wansukmani yak ulo ang tini o video bising tui ang sanam sungu tomungno ani busa ani okni je asanyai busarok beri ngthung chelang thung omohai lama korowui tomungno lama korowui tomungno borok abo hai ngtong hangke ang borok ni bagai belai kheno tam chanai belai kheno mane kothur naharmung naharei ang bicar nogo talangnai bicar kamiu talangnai okra chakra rongni buskango talangnai borokno belai kheno sika kotor phurungmung kotor phurungnai jahate nexo amtui ingya teikhai ebakhai borokno ang nijino FIR khlai jelo chopnai tomungno omohai samung khlaiga hangke tamni hinmale ang jodi omohai phurung mane basaya hangke next generation joto kami amchai ni chrai rok tammungnai bobishoto tammungnai
tomung buta jodi lama korojak bupayung le kaham ebakai bupayung ke kaham buta ke hamya hingke a bupayung ni busarok mane next borok sebo tonglak ble tomung no chung obahai hamya samung no khorang riya hingke belai khano ang wana amani tui bonbai ang bahai ke bumti ke lama rutu go sanani lama rutu hingke ekmatro tabuk social media video ni bising tui se chini bekhani kokno pirnani norok please bebang kereng thayo jara buma bufa ngnai rok norok ni busa tomung no norok borok no lekha porao kereng rimaya hingke borok no norok logi telang thani ebakai kami ni skulo jodi borok porikha hingke porithung phiaba samung ma phrungnai phrungdi nok ni samung nini bari nung samung tangna thangpuru logi telang di je thayo nung manui huke nung telang thani bo 1 second bo borok ni logi ni takak di nung tamni male jora bele no hamya tabuk ni jora bele kono hamya nini busano sajung kelangkai amo hai hamya lamau kelanyai hingke bele kono chungwan chungna nangnai hingke aboni bagai no ang bele kono bekha uying tongo kok sanani hingke norok bahai jani nangjakhana bahai jani wanchukno ani okok no tomunu jodi chaya hingke mane okok chaya hingke norok chaya no hanai sadi tomung no chama tongkha hingke norok chao hanai tei tam bahai idea tikhlai chung o video ni bising tui pirlayano chini bororok no chini chrai rok no chini thinang rok no save khe tonano chung chini chrai rok no bahai ke lama kahammo telangnani chung jotono pal khe chaitok lainai kami amchaini bororok ungthung tauno tongnai borok ungthung joto borok no chung khorang ma ralainai joto borok no nai chom nai chini thinang no tamni hingke chung haino yakar kha hingke chini thinang ebake bobishot ebake future chung belai keno abono hamya face ma khlainai hingke kaisa challenging chung chin chrai rok no lama ka hamo telangna bagai chung kereng thayo tomung no chrai rok haino time pass ni bagai borok kaisa jagao kuthum ka hingke as a responsibility citizen nung bathagui aro sungna nangnai chrai rok no norok oro tam khai norok oro tam khlai norok oro tangai asuk andragon rao tongna na norok ni nok nukhung krida chung amohai sungna nangnai for example hingke janjani nogo thangai norok ni porasana srengdi norok namani phani samung no nong chubari abohai chung ma kok ma sanai tomuno kereng thayo chrai rok haina ereng tonglai kha hangke borok no janjani do borok no a je kuthum laimani ni hoite chung separate ma khainai buji khana bele norok hingke video lok nai che asuk no kok ang chanam sungo hingke jodi tomung na ang taisa joraman kha hangke taisa amani tui salainai chung tai joto borok phaidi oboni tui chung wanchuk lainai khorang relainai jotono hambai norok jotono kaham kurung tong baidi